Паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче пулчӗ. Пӗр сехете пынӑ калаҫура республика аталанӑвӗн нумай енне уҫӑмлатрӗ вӑл. Экономикӑри ҫивӗч ыйтусенчен пуҫласа хӑйӗн кил-йышӗ таранах каласа кӑтартрӗ Олег Алексеевич. Тӗл пулу ырӑ хыпартан пуҫланчӗ. Тепӗр паллӑ пулӑм пирӗншӗн те, паллах, ытларах вӑл пирӗн радио итлекенсемшӗн тесе шутлатпӑр эпир. Паянтан пуҫласа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пирӗн наци радионе итлекенсен йышӗ самай хутшӑнчӗ. Паян наци радио хумӗсене салатакан ҫӗнӗ хатӗр ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл Етӗрне тӑрӑхӗнчи Канаш ялӗнче вырнаҫнӑ. Малашне ун урлӑ Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пурӑнакансем наци радиовӗ хатӗрлекен кӑларӑмсене итлеме пултарӗҫ. Вара хамӑр ентешсене чунтан-чӗререн саламлатӑп, малалла ҫак наци радионе итлеме сӗнетӗп. Калаҫура тӗнчене кӗҫӗретекен коронавирус пирки те сӑмах пулчӗ паллах. Хальлӗхе республикӑра ҫак амака ертнӗ пӗр ҫын кӑна тупса палӑртнӑ. Ытти иккӗленӳллӗ те шиклӗ тӗслӗхсенче чир пурри, калӑпӑр, Шупашкарта ытларикун икӗ ҫынра вирус тупса пульницӑна илсе кайнӑ тени ҫирӗпленмен. Республикӑра эпир халӑха, уйрӑмах аслӑ ӑру халӑхне, килте пулма ыйтатпӑр. Унсӑр пуҫне вот паянхи кун тӗрлӗ енлӗ предприятисене пӗлетӗр ӗнтӗ Раҫҫей Федераци Президенчӗ вот ҫак эрнене канмалли эрне туса панӑ май тӗрлӗ енлӗ предприятисене ӗҫлемелле мар тесе йышӑну йышӑнтӑмӑр. Ку, паллах ӗнтӗ, чӑн малтанах кӑштах халӑх нумай пухӑнма пултарать. Иккӗмӗшӗнче вот транспорт, вот общественнӑй транспорта сахалтарах ҫӳремелле турӑмӑр. Коронавирус чирӗнчен сыхланма йӗркеленӗ штаб кашни кунах ӗҫлет. Унӑн кулленхи ӗҫ ушкӑнӗ ака уйӑхӗн 2-мӗшӗнче черетлӗ лару ирттерет. Ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе радиовӗн тата Тӑван радио эфирӗсенче тӳрремӗнех курма-илтме пулӗ. Уҫӑ калаҫу кӗҫнерникун 14 сехетре пуҫланать. Чӑваш автономи облаҫне никӗсленӗренпе пирӗн ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитет. Ҫавна май уяв программине пирӗн те улшӑнусем кӗртме тивет-и-ха ҫак коронавирус сарӑлнӑ май, унран сыхланнӑ май ҫак карантин йышӑннипе? Паллах, вот улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ну, ман питӗ шанса тӑрас килет, вот майри, уйрӑмах ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗсем, паллах ӗнтӗ, республика ҫӗршыв пултарнине халалланӑ уявсем, июньте иртекен уявсем пурте пурне те пурнӑҫа кӗртме пире вот май килӗ тесе. Шанас килет апла пулсассӑн. Питӗ шанас килет, ҫавна ӗненсе тӑрап эп хам енчен. Олег Николаев республикӑна шӑп та шай икӗ уйӑх ертсе пырать. Паллах, пирвайхи хаклав тумалӑх вӑхӑчӗ те, ӗҫӗсем те пур. Чӑваш Ен экономикине лайӑх пӗлни, вӑйлӑ аталанма пултарнӑ, анчах та тӗрлӗ чӑрмавсене пула пӗр вырӑнта тӑпӑртатса тӑнӑ тытӑмсене те ҫӗнӗ варкӑш пама пулӑшмалла. Ик уйӑх ӗнтӗ чӑнах та пӗринчен нумай пек туйӑнать, тепринчен пӗр кун пек иртсе кайрӗ ҫак вӑхӑт. Анчах та тунӑ ӗҫсене пӑхсан, чӑнах та вот ҫулӗ нумай пек те туйӑнать. Ну, йывӑр-и, ҫӑмӑл-и пирки калас пулсан, калама ҫук, вот йывӑр тесе е ҫӑмӑл тесе. Ман шутпа, пирӗншӗн, ялта ҫитӗннӗ ҫынсемшӗн хуть те мӗнле ӗҫ те питӗ паллӑ. Хуть те мӗнле ӗҫе те енчен те тытӑнсассӑн тӗплӗн тумалла. Ҫак ӗҫе хӑвна валли килӗшмелле пулмалла, ҫынсене усӑллӑ пулмалла. Мана ачаран ҫавӑн пек вӗрентнӗ те, вот кашнине тытӑннӑ ӗҫе ҫавӑн пек тума тӑрӑшатӑп. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов.